Isiginnaagassiaq Kalak Katuami aqagu takutinneqaqqaassaaq. Kalammi inuttaasunik pulaartoqassaagut. Uku atuakkat puigortunngornermik imarisaqartut atuakkiortua peqatigalugu oqaluuserissavarput. Ullumikkut ulloq tassaavoq nunarsuarmi nannut ulluat. Nannut ulluanni Qaqortumi nannuttoqartoq takusaqarfigissavarput tusagaqarfigillugulu. Illeq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Tassa oqaatigivara uku puigortunngortut atuakkat, atuakkiortua maaniiqatigissallugu. Rosa Maria, illit tassa uku atuakkiarivatit. Uku atuakkat saqqummersippatit januaarimi. Sooruna atuakkiortutit? Paasigakku sineriammi angalaartarama kursertitsisaqattaarlunga taava sulisut oqartarami, oqaloqatiginissaa ukua puigortunngortut ajornakusoortarami nalulertaramikku suna eqqartussagaa. Taava eqqarsarpunga nunat allani peqartarami atuakkat, soorlu qallunaat kulturianni takutitsisoq immaqaluunniit Amerikkarmiut immaqaluunniit allat. Wow, soqannginnatta taama ittunik. Så eqqarsarpunga tulluarpoq. Atuara taanna assiliartalik ilisarnartoq kalaallinut. Illit qanoq ilisimasaqartigaat puigortunngortunut, kinaavit? Uanga sygeplejerskemi ilinniarnikuuvunga Danmarkimi 1977-imi naammassillunga. Taava ukiut 30-ngajaat utoqqalerivunga soqutiginermi uanga utoqqaat. Taava paasivara ukua puigortunngortut amerlatikkiartortut nunatsinni. Taavalu inuit nalornisorujussuullutik aamma ilaqutat nalornisut, kikkut tamarmik nalornisut. Taavalu inuuneq nuannerunnaartaramik nalornigaangamik sulisut taava alla aliasutsissinnaallugu puigortunngortut immaqaluunniit kamatsitaqattaarlugu. Inuuneq taama ittunik naleqannginnami. Så pingaartippara assut imaattornissaat. Uanga aamma aallaqqaataani naluara puigortunngorneq taanna nappaa sunaava. Kisianni atuartaqattaarlunga Danmarkimullu ukioq ataaseq suliartorlunga samminiarlugit puigortunngortut tassani ilikkagaqartorujorujussuuvunga. Rosa Maria, atuakkiatit arnanut immikkut atuakkiorputit, angutinut tungujortuuvoq aana. Sooruna immikkut atuakkiorpit tassa arnanut angutinullu? Tassa taanna nalunngilara tupigineqalaartorujussuaq, kisianni qanga arnat suliai ukuupput, arnanut ilisarnarput. Qanga angutit suliai uaniipput, angutinut ilisarnartoq. Så taanna pillugu eqqarsarpunga avittariaqarpakka atuakkatta ila marlunngortillugit. Puigortunngorneq taanna oqaluuserineqarsinnaavoq assut. Kisianni taanna nappaat sunaana? Qulequtaavoq. Nappaatit assigiinngitsut 200 nassatarivaat puigortunngorneq. Nappaatit tassani iluani annerpaajuvoq Alzheimer. Taava tullissaa milinneerarpassuarnik pissutigalugu puigortunngoriartortut. Tassanngaannaq imatut takkussinnaava? Naamik. Tassanngaannarneq ajorput, ukiup ingerlanerani, ukiut qulit missaanni atortarpaat ilaanni sivikinnerusumik. Aamma massakkut takuarput inuit puigortunngoriartortut inuusunnerusarsut. Okay. Qanga 60, 70 missaanneereertut aatsaat aallartittarpugut. Tassa illit ukiut kingulliit 30 tungaanut puigortunngortunik suliaqarputit. Ilisimasagut naamappat? Naamerluinnaq. Naammanngillat, imaanngilaq nunatsinni kisimi taamaattoq, aamma nunat allanni taamaappoq. Naluara sakkortussanersoq oqassalluni soqutigineqarpiannginnami. Aamma immaqa annernalaarpoq taamatut oqassalluni, kisianni soorlu taamatut ilisimasaqartunga Immaqa paquminarluni. Ja, ja, una nalornisarput, immaqa uanga oqarsinnaavunga ilisimasaqarnerusunga, Una nappaatiugaluarpoq, nakorsaq nappaatilerisarput, kisianni paaqqutarineq sammillugit tamakkua nakorsat soorunalimi ilisimasaqanngillat tassani. Uagut ila tassami ilisimagivarput qanuttut iliussalluta. Aap, tassa sammisamiiginnassaagut ilanngutassiamillu takusaqaassaagut. Puigortunngortumut ilaqutaasup Rosa Maria Elsnerimut pikkorissarneq iluaqutigisimavaa. Uinimi puigortunngoriartornerani pikkorissanngikkallarami nalusarsimavaa qanoq iliussanerluni. Geeqqaartortiim naartullugu. Pilluarluni inuunermiit. Puigortunngornermik ueqarneq. Jorina Frederiksenip misiginikuuaa. Taannami ima eqqaamavaa. Taamanikkut suli Tasiusamiilluta malinnartarami aperisaqattaartarnera. Taanna eqqarsaatigalugu apeqqutigisartagaa assigiinngitsut uteqqiaffigisartagaallu uanga allagisarakku. Katikkat Hanseeqakkullu angajoqqaagut. Jorina Ortulu 1968-imi naapipput. 1990-ikkullu naajartornerani Ortup puigortunngoriartornera nuliata malugiartulerpaa. Unamminartualu tassaavoq inuilaami savaateqarfimmi Tasiusami najugaqarnerat. Sakkortusiartorneq naggataatigut sillimanaqaaq. Ingattami ineqanngitsumiilluni soorlu savaateqarfinni. Taava akisussaaffik tassani najanut uanniit. Immaqa uagutsinniit. Jorina Frederiksenip uini Ortu ukiut 12 puigortunngorneraniit paaqqutaraa. Ullullu ilaanni iluaqutigilluakkaminik pikkorissarneqarpoq. Tassami Rosa Maria Elsnerimut pikkorissarami. Narsami nooreerluta sila perserpoq, atisalersorpoq, uanga savaasivimmukalerpunga, savaleriartulerpunga. Immaqaluunniit biili ujakkalerpakka. Taava uanga nammineq pikkorissanngikkallarama Rosa Mariamik. Tassani nalivara qanoq unitsitsiniaasarneq. Soorlu immaqa taliatigullugu Ortu aneqinat taqqami persersorujussuuvoq. Tasiusamiinngilatit. Kisianni naalakkerneqaraangami sakkortuseriaannartarpoq. Rosa Mariamummi pikkorissarnermini paasivaa puigortunngortunut naalakkiinissaq mianernartuusoq. Naalakkerneqarsinnaanngillat puigortunngortunut periusit. Tassa naggataatigut aatsaat paasivara peqqissaarluta allamik saasaasinnaaneq ilikkarnikuuara. Kingorna Otto Frederiksen Qaqortumut Utoqqaat Illuanut Ajarsivasimmut nuuppoq. Annernarsinnaasorli tassa aappaasumit ilisarineqannginneq. Tamanna Jorinap aamma aqqusaagaraa. Uanga nammineq ilisarissaammanga annernarnikooqaaq assut. Kisianni imminut uagut akuerinngikkutsigit qamuuna nukipparujussuit atissavarput. Puigortunngortumik qanigisamik aqqusaagaqartunut Jorina Frederiksen ima siunnersuuteqarpoq. Uanga ukiorpassuit taamatut paasisimannitsinnut immaqa paasisimaneq nakkutiginninnermi taama imaannaanngitsigisumik. Soorlu maannakkut Rosa Maria atuakkiaa ima atorluarlugu. Taava kissaatigerujussuarpara ilaqutariit imminnut suleqatigiittarnissaat. Taanna pingaaruteqartorujussuuvoq. Nukinnik imminnut katersissagutta ilaqutaasut soorlu qatanngutaasut, ortut qatanngutaasut allallu suleqataanerinissaat allat ilaqutariit kissaatigeqaara. Peqqutigalugu nukinnik atuinartorujorujussuuvoq. Ilanngutassiamik takoreeratta Rosa Maria una pikkorissaaneruna tassa Jorinap oqaatigivaa iluaqutigerujussuarsimallugu. Qanoruna pingaartigisoq ilisimasaqarluarnissaq taamatut qanigisaasuugaanni? Tassami oqartarpugut Puigortunngorneq nappaataavoq ilaqutariit tamarmik eqqortillutik. Imaannaanngitsorujorujorujussuuvoq ilaqutaalluni tassa 24 tiimit iluanni sullittariaqarpaat uini nuliamiluunniit nappaateqarunik. Taava una ilisimasaqartariaqarput, tassami immaqa amerlanerit naluaa naqqittaqattaarnissaa navianarsinnaasoq. Taliatigut nusullugu aamma ajortorujussuarmik kinguneqarsinnaavoq. Sorpassuupput tulluanngitsoq puigortunngortumut. Kisianni ilaqutaalluni ilumoorpoq oqaluttuartoq. Ilaqutat ilanngutariaqarput allat aamma kommuni. Isumaqarpunga tapersersuineq annertunerusinnaagaluartoq. Taavalu taama ittumik naapitsitsiguni nappaatimik atuartinneqartariaqarput pingaartorujussuuvoq taanna. Inuuneq naleqassagunik taava ilisimasariaqarpaa qanuttut iliortariaqarlutik. Una aamma ilaqutaq pillugu taalaarusuppara una takuneqanngitsorujuugamik suliarujorujorujorujussuaq suliarisarpaa. Immaqa ilaannikkut nersualaarinneq atorsinnaagaluarpoq. Isigalugu kaa suliatit annertoorujorujussuaq suliarivatit. Soorlu immaqa nukinnik tunisisinnaanerusut aamma taamatut oqarfigitilluni. Kisianni taanna ajoraluartumik qaqutigoorpoq immaqa. Tassa ilaqutariipparujussuit naapinnikuuatit. Ilaqutaasut qanoq qisuariartarpat paasigaangamikku qanigisartik puigortunngortoq? Soorunalimi alianaqaaq tassami aallaqqaataani takullugu allanngoriartornera aamma inuttut allanngoriartornera sakkortoorujorujorujussuuvoq immaqa anaanaqarsimapput sallaattunnguamik inuuneqarsimasoq oqaasipilunnik ajortut. Taava tassanngaannaq puigortunngorneq nappaatit atoraangamikku oqarsinnaapput makku oqaatsit tulluanngitsorujussuit ila una uanga anaanarinerpara tassami taamatut assorsuaq qamuuna attortillutik kanngutsittarput ila tassami kanngusuttarput. Oqaatsit aamma tupinnalaartorujussuit ilaannik nappaatit tassani pisuulluni ila aniatittoortaramik. Ilisimasakka killeqartorujussuupput uanga nammineq puigortunngornernut. Kisianni nunatsinni qanoq atigaatigiva? Atigaasorujussuuvoq. Ja, isumaqarpunga sukkasoorujorujussuarmik massakkut imaattortut, amerlatsikkiartortut. Takorloorneqarsinnaava suna peqqutaanersoq? Nalunartorujussuuvoq suna peqqutaanersoq kisianni apeqqutaavoq aamma puigortunngorneq nappaat suna. Soorlu milinnerarpassuarnik pissutaasimagunik taava soorlu inuunerput qanuttut ingerlanneqanersoq, aalasarpugut, nerilluartarpugut peqqinnartumik soorlu tamakkua pisuusarput. Kisianni Alzheimer taanna iluamik paasineqanngilaq, kisianni imatut oqarsinnaavunga nerisassat aamma tassani apeqqutaasorujussuupput paasineqarsimavoq. Okay. Taava imaassinnaava ilaasa atorlugu paasinngitsoortarpaat ukiut arlalinni? Aallaqqaataani takkukkaangat nalunalaartorujussuuvoq. Utoqqarpallattoruna immaqaluunniit nappaateqalersoruna. Kisianni paasiartorlugu una eqqaamaniarnera annikilliartortoq uffa pingaartuugaluartoq ilaqutariit iluanni ullorsiortarneq puigorsimassavaa. Imaassinnaavoq qanga bingoriartarneq nuannarisarpaat ullut tamaviisa taava piumajunnaariataartoq. Imaassinnaavoq suliat angallarsimaffimmi qanga suliarisarpaa naluleriataartarpaa. Sorparujorujussuit tassa tupinnartut ila nuliaasoq immaqaluunniit uiaasoq, assoq tupigusullutik taava tassani paasissavaa susoqalersoruna. Pikkorissaagaangavit soorlu utoqqarmiinni sulisinnik, ilisimasaat naamalertarpat? Naamik, ullorpassuit suli kursertitsisinnaagaluarpugut kisianni killeqartorujuugami aamma allatut ajornaqaaq. Aamma isumaqarpunga aamma kursertitsigaangama una pingaartorujussuusoq inuttut kikkuuvugut. Uagut inuit allat sanngiittorujussuit paaqqutarisinnaavagut. Ajunngitsumik ila pineqarsinnaapput. Pisariaqartitaat suuppat soorlu tamakkua ilisimasariaqaratsigit. Illit inuttut sunartaajuna taanna sulininnut peqqitaaseq taakkununnga puigortunngortunut? Nalunnginnakku iluamik paasilluarlugit, sanngiinnerpaat inuit iluamik paasineqaraangamik inuuneqarsinnaapput naleqartumik. Aamma nuannaartoqarsinnaavoq nappaateqaraluarlutik. Qitilaartaqattaarneq, illalaartaqattaarneq, nipilersuutit ilisarnartusarnaarlugit, silamiilluni, kalaaliaqqat eqqaani issialluni, imaqartissinnaavarput, una uninngatiinnarlugit, iikkamut qiviartiinnarlugit, tulluanngitsorujorujorujussuuvoq. Soqutigisariaqarparput uagut tamakkua pisariaqartitsisut annertuumik. Tassa illit nammineq inuttut soqutigisarivat. Ja. Ja. Rosmaria, inuttut tassani periarama, ilanngutassiamik takusaqalaassuugut. Rosmaria, tassa ilisimasaqartorujussuuvutit uunga puigortunngortunut. Qatanngutit Aivinni aperilaarnikuuarput, uku atuakkiat pillugit. Aivind Elsner tassaavoq Rosamariap aqqaluaa. Aivindip aleqani ima ilisaritippaa. Specialilaarpoq tassa uanga nuannaaqaara inuutaarneq. Assut inuit allanut soqutiginnittaramigit tassa ajunngitsumik imaattorusukkami tunerusuppara assigiinngitsut. Tassa taanna qangarsuarmik paasisareerpara. Rosamaria Elsner ukioq manna 70-iliisussaavoq, qatanngutaatali Aivindip Rosamaria meeraasorli maluginiarsimavaa inoqatiminut qanilaartuunera. Ja, uagut eqqaamavara meeraalluta, ataatarput taamaakkami aamma inuit allat ikiorusukkamigit immaqa ilikkarparput uagut aamma soorlu Afrikami ikiorneq assigiinngitsunik oorumik, taamani aamma tunniuttarami, assut soqutiginartarami inuit, ilaa, tassa ooriinngitsut inuit. Tassa taanna allaanerugami. Tassa uagut tassa ilikkarparput immaqa. Tamatta taamaappoq massakkut. Aivindip, qanga malugilerpit Rosmaria puigortunngortunik soqutiginninnera? Immaqa taamani eqqaamavara 90-ikkunni, immaqa 90-ikkunni Nanortalimmi utoqqaat illuanni pisortaami taamani aallartippoq taamani eqqaamavara. Tassa nammineq uanga malugigakku utoqqaat tassa qeqqanoortippaat tassa inuit, utoqqaat taakkua sunaluunniit nuannersumik imaattortarput. Aamma soorunami nammineq ilikkarsimavara Rosmarie tassa ajunngitsoq nuannersumik imaattorusukkami inunnut. Rosamaria Elsner 1977-imi Herlev Amtssygehusimi peqqissaasutut naammassivoq. Peqqissaasunngoreermallu aqqaluata maluginiartarsimavaa puigortunngortunik sullisserusunnera inuunerani initusoq. Immaqa taamani aallartikkami suliassaaq taanna aamma. Pissutigalugu aamma nunatsinni ukua ilinniarnikut immaqa iluamik ilikkarsimanngilaat tassa demensi soorlu. Nalunngilara Rosmarie assut soqutiginarami aamma taamani. Ukiorparparujussuit tassa taamaannikuugami. Uku atuakkat marluusut januaarimilu saqqummertut pillugit Aivind aperaara. Oqarpoq suliassaaq taanna aallartikkami, fondiminngaanniit tunisimagami, taanna sanallugu taava Oqarami naammassippat akeqanngitsumik agguataarneqassagami utoqqaat illuanni kommunimi assigiinngitsut. Akeqanngitsumik tunniuppaat tassa uummateqarluni. Suu, aamma tassa taanna eqqarsarpoq soormi akeqassava. Uanga taperserpaannga fondit oqarami. Taava soorunami uanga nammineq suliassagama annertuumik kisianni soqutiginngilara taakkua tassa akeqassanngilagut. Tassa taamaakka. Tassa Rosemary taamaakka. Nuanneqaaq. Eivind Aleqani atuakkiorsimanera pillugu ima naggasiivoq. Rosemary pilluarit, nuanneqaasi, tanngeqaagut tamatta. Qujanaq. Aap. Rosemary, qanoq ippit? Nuanneq. Tassa oqaatigineqarpoq uummateqarfigilluarpat una suliat tassa puigortunngortunik. Atuakkiatit 700-nngorlugit immikkut saqqummernikuuvugut. Tuttaqarfigineqartarpit? Ja, nuannersorujussuuvoq, allaffigineqartarlungalu telefonertarlutillu inuit nuannarillugit makkua ila ukua marluk atuakkat. Qujanartorujorujorujussuuvoq taanna. Atuakkat uku suliarinerani, suliarinera qanoq ingerlappit? Uuma tissinalaartorujuuvoq. Ukiut pingasut qaangiummata aallartippunga. Taava asserparujorujorujorujussuit nassaarivakka 40-kkunninngaanneersut. Taava nassiukkakkit imaattumut. Taanna aqiteriniartussaq Line Terkelsen, Milik Publishing. Sunaaffa asseq nassiukkat frimærkitut angitigisut. Så soorunalimi allisaraangami ataatsimilluunniit ersittoqanngilaq. Så aallarteqqittariaqarpunga. Taava Kisia Bruun ikioraminga, Kisia suliarujorujorujorujussuaq suliarivara. Assermi aamma immikkut ilisimasaqarami. Så Kisiannguaq qujanaq. Uku suliarinerani akilerneqarusunngilatit tassa uummateqarfigigakkit. Sooruna? Pensionissiaqarpunga, uanga pisariaqanngilaq ilanissaa. Uanga ajunngilaq, ingerlalluartorujuuvunga. Isumaqarpunga atuakkat taakkua, ukua fondit, Velux-fonden og Tips og Lotto midler, oorerpassuarnik tunisipput, tassa akeqanngillat, taanna tulluarnerutippara taamatut. Nunatsinni puigortunngortarneq pillugu ilisimasaqarnerulernissaq qanoq angineqarsinnaava? Sorpassuit eqqarsaatigineqarsinnaapput ullutsinni aamma massakkut teknikkeqaramik. Soorlu eqqaamavara Nanortalimmi ningiuullunga utoqqaat illuanni atornikuuarput fjern-TV, fjernundervisning. Ja. TV-kkut tassani atuartippakka nunaqarfimmiut, iluartorujuuvoq takusinnaallugit gruppikkuutaaraangami taavalu uanga ersiinnarlunga fjernsynimi. Soorlu kursusertitsilluni. Massakkut uanga angalaneq artupajaarakku kisianni teknikkikkut arlaanni siunissaqassaaq manna soorlu puigortunngorneq internettikkut nunatsinni toorunikkut taava sorpassuit nuikaassapput soorlu ilaqutaalluni puigortunngortumut ammassooq uanga oqaluttuassuunga. Taava immaqa ilaqutat ataaseq marluk pingasut oqaluttuassapput qanoq ittartoq, tassami ilaqutaalluni. Nappaatit toorunikkut taava nappaaterpassuit atuartissavakka. Taava paaqutarineq sorparujorujussuit naqissinnaavaa taava soorlu ulloq ataaseq ilaqutat sammineqarsinnaapput sapaatip akunneri iluani ataasiarlutik. Taava immaqa sapaatip akunneri marluk qaangiukkaangat aamma allat, nappaateq soorlu. Sorpassuusinnaapput, pisariaqanngilaq uanga angalanissaq tuuginnarsinnaavaa. Taava uanga ilisimasakka tassani iluani imaattorsinnaavakka. Aamma nunatsinni naluneqartorujuuvoq pissutsit, tassami allaavoq, pinngitsoornani allaavoq, Danmarkimi aamma puigortunngorneq tassani samminikuuara ukiut iluitsoq. Kisianni angalaarluni taamatut aamma isumaqartorujuuvoq allaasorujussuuvoq. Tassa neriuutigivat nunatsinni ilisimaneqarnerulernissaa. Ja. Una nappaa. Ja. Ikilinaviannginnami amerlatsikkiartorput aamma massakkut inuusunnerulerput. Rosa Maria Elsner, qujanarujussuaq unnuk manna pulaarsinnaagatsigut. Ja, uangattaaq qujanaq taamatut soqutigineqarlutik sammineqarama. Yes. Qujanarujussuaq. Sammisamut allarluinnarmut tassa saasaagut. Ullumi ulloq tassaavoq nunarsuarmi nannut ulluat. Ullorlu nalerorlugu Qaqortumi nanorsiorput. Ullaaq manna pisoqarnerani suleqaterput Sika Frederiksen ussattuni ilaavoq. Qaqortumi ullaaq manna ullaanit allanit allaaneruvoq. Tassami arfineq-pingasunngoriartortoq nalinginnaanngitsumik illoqarfitsinniittoqarpoq. Tamannalu Facebookikkut aamma takussaaqaaq. Nalunaaqutaq arfineq-pingasunngorluinnalersoq politiit biilii biilerpassuillu allat kalaaliminerfiup eqqaaniittut amerlaqaat. Nannuttoqarpoq. Nannuttoqarpormi. Nuliara sianeriataarami nipaa ajorpoq. Oqarpalikkami nanoq aajuna pilivii eqqaatigut ammukarpoq. Nanormi una Qaqortup tasersuaatigut ingerlasoq aamma assilineqarsimavoq. Nanoq aamma illoqarfikkoortoq assilineqarsimavoq. Sumi pisarivi? Uani. Piniartoq Otto Ole tuaviortariaqavissimavoq. Alanngorsuaq tasersuakkooriarluni tassani ugguuna kuuk ammukarujoorami. Qujan. Ammukarujoortoq umiatsiaaqamut arpaannavik. Iluamilluunniit ilinngilara arpappiananga umiatsiaaqamut. Ugguuna arpallunga uani avalallartorlu. Taava qasartuup pisarissavara. Qaangerneqassanngilanga. Arpaannaq. Ja. Piniartoq Otto Ole siulliulluni angallaminut apuussimavoq. Tassa Mikisoq qujanartumik ilagigaminga umiatsiaaqami avalakkat Mikisoq aquuppaanga ornikkatsigit. Immami pisareersoq. Immami tassami aqqalaaqattaartoq puimik aallaavara pisarivara. Qanoq misigisimanarpa? Misigissaq soorunami pernarami allaavoq, nuanneqaaq, pissanganaqaaq. Immaqa tamakku oqartarneratut sineriammi nannunnikuugama aatsaat tassa piniartunngorpunga. Nuanneq pissanganaq. Qaqortup kalaaliminerfiata eqqaani nannumik inuit alutorsarrapput. Qanoruna tassa angivallaanngitsoruna? Ja, tassa angikuluunngilaq, angitiviaraq. Qanoq taasariaanerpoq. Nutaaq. Piniartumut nannumik pernartumut aperaara nannup amia qanoq iliussamaarneraa. Asikiaq pernartaariakka soorunami suliaritissavara. Ja. Erligissavara soorunami. Tassa nannunnikuullutit oqarsinnaanngorputit. Ja. Pilluarit. Qujanaq. Maanna Qaqortumut toqqaannartumik attaveqarpugut, attaveqarfigaarpullu Laila Motzfeldt. Laila, tasersuut sinaani nalunngilara naviaqartisi. Ullaaq immaqa takinneqqaartuusimassuutit? Ja. Tassa ullaaq arfineq-pingasut qeqqalersoq igaligami silami qiviarami nanoq silatitsinniittoq. Taava isigillualaaqaarlugu, taava ilumut nanuusoq paasilerlugu. Taava Politiinut kalerriivugut ingerlaannaq. Taava, ja. Ja, tupannarsimassaqaaq. Takiakka qanoq ippit? Takigakku, isigillualaaqaarpara taava suaagisallunga eqqatsinnanoq. Tassa immaqa apeqqut sianiitilaaraluarpoq, kisianni ullaaq nannumik takisaqaravit, ilimagisimavit tassami igalaamik qiviaravit nannumik takissallutit? Naa, soorunami naamik. Aamma siornatigut takisaqarnikuunngilanga, aatsaat takisaqarpunga. Taava tassa takereerlugu, matu ammalaarlugu assiligatsigu. Immaqa nipiliileriarakku pasitsassimalluni saakami taava sukkasuumik aggilerluni. Sinittarfimmi igalaaq ammagami matujartipallappara taava. Ima, atsissimik najugaqaratta apikuluulaarnikuullunilu taava. Igalaavaqqakku takivara ima. Isigaatutiseq taava. Inimukarat allamut. Aamma illu qaavani qaqerpalilluni angalaarluni. Tassa taava ima. Utaqqivugut nipaarsaarluta takitseqarnissaanut. Ilakakka illu qaavani pisippalilluni. Ja. Eqqarsaat suut takkippat tassa ila nanukulooq illu qaavani pisippalillugu. Qanoq eqqarsaateqarpisi? Asi annilaanganaqaaq. Aas qanoq nassuiagassanerpoq. Kisianni, ja. Tassa ulloq naallugu Qaqortormiut ussatingaatsiarput. Taakkununnga ussattunut ilaavisi? Imatuunngitsoq kisianni sissami malakkarparput taanna nanoq pisarineqareersimasoq. Ullormut qanoq eqqaallattaavit taanna ullaaq pisoq? Tassa suleqatinik oqaluttuarivara soorunami taavalu aamma ilaquttakka. Politiit, aamma ja. Taama misigisaqarluni. Tassa tupinnarsimassaqaaq taamatut ullaaq takisaqarluni. Taavami politiinut sianereerassi tullianut kikkunnut tuttaqarpisi? Taamatut Facebookimi aamma assimik ikkussigatta, Qaqortup allagarsiivianut, taava tassanngaanniit inuup paaseqqassimarpasillugu, tutsaqarnerit taakku uaguunngitsoq. Tassa qangaasuup takunneqqaartillutit immaqa nanup amia pisimassagaluarpat? Taamaappoq. Laila Motzfeldt, qujan toqqaannartumik Qaqortumut attavigisinnaagassi. Unnussiorluarisilu. Unnussiorluarisilu. Isiginnaagassiaq atuakkami piviusulersaarut Kalak Katuami aqagu takutinneqaqqaassaaq. Isiginnaagassiap oqaluuserinnginnerani pilerisaarut takoqqaalaariartigu. Du kan godt lide grønlandske kvinder, hva'? Jeg kan godt lide alle slags kvinder. Og hvis du er en rigtig kalak, hva'? Jan, han er sygeplejerske på Sana. Sygeplejerske? Usuakipineqarami. Upaasiniksissaaq. Hvad? Hjemme hos hende. En pige? Ja. Jeg forstår sproget. Gør en anden forskel. Vi makker så umage, de hader os. Hvad betyder egentlig Gaelic? Qallunaarsuaq. Kvinder betyder, at du gør dig selv til offer. Du vælger at bruge din knytnæve for at udtrykke din smerte. Der er kommet brev fra din far igen. Min kære søn, lad os skrive. Hudløst ærligt. Intet skjult. Tak lige for det vakre. Tak lige for kærlighed, som du gav. Anna Kalak. Kalak. Kalak, det var min. Aap, tassa takusaqareeratta pulaartugut aajuku tassaasut Connie Christoffersen, Bertha Larsen, Nathan Kreutzmann. Connie Christoffersen, una filmeq naatsumik oqaluttuarissakka tassa Kalak, qanoq oqaluttuarisinnaavigit? Tassa Kalak, Kim Leine inuunermini misigisaaninngaanneerpoq. Kim Leine 90-ikkunni Kalaallit Nunaanni peqqissaasutut sulinikuuvoq. Taavalu misiginikuusani aallaavigalugu atuakkiorluni atserlugu Kalak. Tassa atuagaq filmiliarineqarpoq. Taamatut naatsumik oqaatigisinnaavara. Ilissilu peqataaffigalugu. Bertha Larsen, peqataaffigalugu qanoq ippa? Aatsaavissuaq misilikkakku pikkunanaaqaara kisianni nuannisarpugut ilikkagaqarnaqaaq taanna. Sunartaatut ilikkagaqarnarpa? Filmiliarineqarnera amerlanera ajunngikkaluarpoq kisianni filmiliarineqarnera ataasiinnaq sakkortunaarlugu, trailerimi takuneqartoq taanna imaattarnera. Triggererfigilaarnikuugakku filmiliornitsinni qujanartumik ikiorneqarluarlugu angut iluatsipparput. Ja. Nathan Kreutzmann. Uani Kalammi aamma illit suleqataavutit. Illit qanoq suleqataavit? Uagut uani suleqataavugut tassa filmiliortut tunuata tungaanni. Soorlu uanga annerusumik suliassarinikuuakka filmiliorfissat, taavalu ukua pingaartumik immaqa Kulusummi inuttaaqataasussat. Taavalu filmiliunnginnermi ataqatigiissaagassarpassuit, atortut atugassat assigiinngitsut, angallanneqarnissat, sumi tamaani filmiliorfeqarami taava. Tamakkua filmiliornerup soorunami aallartinnginnerani inissisorigassat pingaaruteqartorujussuit, sorpassuarujussuit filmiliaritittut frokosterfissaat, nerisassaat, bestiliinissaq, pisatarpassuarnillu assigiinngitsunik aamma pissarsiniarnissaq annerpaamik tamakkua uagut tunuata tungaani suliarisarpagut. Tassa Nuummi Kulusummilu immiussineq ingerlavoq. Ja. Tassa taanna aamma suliaasimassavat annertuvoq. Suu, una pingaartumik ila Tunumi pingaartumik Kulusummi immiussinissaq aamma taanna imminut soorlu ataqatigiissinniarsaralugu imminut aamma ilungersunareerpoq. Una Nuup illoqarfissuugami, tassami sorpassuatigut, en, to, tre, imaattoq, aaqqitaqarsinnaasarpugut. Kisianni qujanaavissumik innuttaasut suleqataarusuttorpassuugamik suleqataalluartorujussuullutillu ajunngitsumik naammassivarput. Taama ikiuulluarsimatiginngikkaluarpata maani Nuummi aamma Kulusummi innuttaasut. Taama naammassilluartigisimanavianngikkaluarparput. Connie Christoffersen, uani illit suuit? Uanga inuttaaffiga ateqarpoq Ella. Taava Kulusummi immiussinerni peqataavunga. Tassunga inuttatut pingaarnermut ikiortaavunga peqqissaavimmi sulisoq. Qanoq misigisimanerpa? Nuanneqaaq, filmimut peqataalluni aamma kisianni inuttat taamatut peqqissaavimmi soorlu sulisoq. Una uanga inuttaaffigisara soorlu qanga juumuutut ilinniarsimanngikkaluartoq kisianni juumuutut soorlu nunaqarfimmi peqqissaasoq, una peqqissaasoq tikinngikkallarmat soorlu. Nuanneq pissanganartorujussuuvoq. Tassa oqarsinnaavugut immaqa nutaraanngilatit isiginnaartitsinerup silarsuaani. Tassa ukiut arlalinngorpat aamma isiginnaartitsisarlutit. Unami filmeq arlaatigut ilinnut qanoq immikkuullarippa? Aatsaavissuaq uanga filmimut peqataavunga. Siornatigut TV-kkut nangeqattaartuliamut peqataanikuuvunga. Taavalu assigiinngissutaat scenemi isiginnaartitsisarfimmi isiginnaartitsinerminngaanniit filmi allaanerugami. Toqqaannartumik immiussinngilagut imaluunniit scenemi isiginnaartitsinngilagut. Aamma inuttaaffiga una itinerulaartumik inuttaaffeqarlunga aatsaat misilikkakku. Nangeqattaartuliami TV-kkut inuttaaffiga soorlu oqaaseqarpianngivippoq. Taava uani oqaaseqarnerullunga nuinikka amerlanerupput. Taamaammat Isumaqarneruvoq immaqa. Suu, pissangagigaluarakku scenemi isiginnaartitsinerminngaanniit pulaffiginngitsoornialeqigakku. Ima. Sernnguppunga salloq. Ima. Ima, qanormaa. Pissangagigaluarakku immaqa iserfigerpianngitsuut sanasoralugu inuttaaffigisassara. Kisianni taamaanngilaq, nuannerpoq aamma iserfigilluarlugu inuttaq. Bertha, illimmi inuttaaffigisat taanna qanoq ippa? Uanga inuttaaffigisara Karinamik ateqarpoq. Uanga kinaassutsiga naleqqiullugu taassuma assigiippajaarlugu kisianni kamassaqarneruvoq taanna inuttaasoq. Taava filmiliornitsinni malunnarpoq isiginnaartitsisartutut sulisuunani iperarnissaa taannartaa sivisulaarnikuuvoq kisianni qujanartumik ikiorteqarluarlunga qaangernikuuara taannartaa. Kisianni siornatigut filmiliortutut tunuani suliaqartarnikuulluni, isiginnaartitsisartut qanoq misigisarnersut paaserusullugu tassunga akuersinikuuvunga. Tassa aperissallutit qanoq ilillutit tassunga iseriataarpit? Jeg tror, det er mere sådan ullormiit ullormut. Taavalu qujanartumik aappara isiginnaartitsisartooreerami taava angerlarsimaffitsinni immitsinnut oqaloqatigeeqattaarluta taavalu replikkit assigiinngitsut oqaasissat ilinniarujoorlugit. Taavalu filmiliaq taanna analogitut filmiliarineqarami taava misileeqqaarneq sakkortunaaqareersorlu ila. Analogitut filmiliarineqarpoq digitaliugaluarpoq qanorluunniit misiliisinnaapput kisianni taakkua killeqarlutik. Alutornartaannartaa. Akuersaartorujussuuvutit. Suu, ukua soorlu killeqaramik taakkua immiussilluni imaluunniit immiussinissat killeqaramik. Sungiusarluarnissaq pingaaruteqartorujussuuvoq immiussinnginnermi. Taava uteqattaarinnginnerussagatta immiussisaqattaarluta. Taamaammat soorlu tunniussilluarniarnartorujussuuvoq. Soorunami allanik taamaattarpugut kisianni uuma immikkuullarequtigigamiuk taannartaa amerlasoorujussuariarluta immiussiinnarsinnaanngitsutut misiginarluni. Naatat nunatsinniippugut naliivinngilarput sila allanngorarsinnaasarpoq. Uani aamma takusinnaavarput saqqaani silami assiliisoqarsimasoq. Silami immiussinerit silagittuaannanngilaq. Ja. Qanoq ippa? Ja, ataqatigiissaarniarnartorujussuupput, illup iluani immiussisarpassuupput, taama silamiittoqataqaaluttorujussuugamik. Soorunami piffissaq sioqqutingaatsiarlugu tulleriissaareertarput uku sorliit scene qaqugu immiutissappat. Kisianni aamma ila sila allanngoriataartarpoq takusinnaalertarparput DM-imi. Okay, aqaguagu silarluttussaavoq, silamiittussaagaluarpugut. Okay, taava planni tamakkiisumik isigisariaqassavarput. Ulloq una immiussinianngikkutsigu taava sumut nuussinnaavarput, ila ullorparujussuit paarlaattariaqalertaramik taava ila inupparujussuit pineqarami taava suna tamarmi ataqatigeeqqissaartussaagami. Taannartaa pissanganarusaaginnaavittarpoq kisianni neriuutiginikuugatsigu taamarujussuaq silaminngaanniit tassami pillarneqassaannaq. Taava qujanavissumik annerusumik ajutoorujorujussuarata imaat naammassivarput. Uterfigeqqissavarsi. Tassa aamma apersernikuuarput Kalammi co-produceri, qanormaanna oqarpunga, filmiliornermik aaqqissueqataasoq, tassa Pipaluk Kreutzmann Jørgensen maani peqataasinnaanngimmat, tassa ualimut apersernikuuarput. Isiginnaagassiaq Kalak 2020-mili suleqatigiissutigineqalersoq ukiut sisamat katillugit suliarineqarpoq. Pipaluk K. Jørgensen, Kalak aqagu takutinneqartussaq qanga suliaralugu aallartippisiuk? Tassa 2020-mi aallartippoq. Suleqatiga Emilie Hertling Pienaar produceriulluni taamani Anuarp filmi suleqatigalugit Berlinalemi naapittussaallutik Isabella Eklöf tassa ilitsersuisoq. 2020-mili aallartipput taava manuskripti naammassillugu immaqa ukiut marluk Kim Leinilu. Taava tassami 2020-mi aallartikkatta uanga aatsaat immaqa 2022-mi ilanngukkama co-produceritut. Tassa oqarputit 2022-mi aallartillutit. Kisianni qanga filmiliornivittavia aallartippisi? Oktober, november 2022-mi imaattoq produktioneratta Nuummi aamma Kulusummi. Tassa taanna tulluusimaaqaanga ilumoortumik Polarama Greenland ukiorpassuit misilinnikuuartoq soorlu filmiliortussaanittut maani nunatsinni aamma soorlu filmerujussuaq sanaasinnaanerlugu. Taava ukioq manna, ila 2022-mi misilipparput soorlu inuppassuit ilanngullutik Nuummi ingammik aamma Kulusummi. Nalunngilarput aamma Kulusuk illoqarfeerajussuugami aamma. Kisianni tulluusimaaqaanga 2022-mi taama, tassami inissipparput aamma massakkut naammassivoq aamma aqagu verdenspremiere, tassa tulluusimaannaqaaq. Una peqataasussanik, tassa filmiliaritittussanik nassaarniarneq qanoq ippa, qanoq innikuua, tassa massakkut naammassereerpusi? Tassa Polarama Produktionsservice firmajugatta kisianni aamma casting tungaatigut ilanngukkatta aamma. Taava ilitsersuisoq ilumoortumik immaqa ukiut pingasut misilinnikuullugu ukuussapput. Sivisoorujussuugami kisianni aamma massakkut uanga filmi takoreernikuuara aamma soorlu castingimaanngaanniit tassami nunatsiminngaanniit, taanna Kuluk Helmse suleqatigalugu castertussaagatta taamani taava Bertha Larsen, Conny Christophersen, Vikkalu taakkua pikkorittorujussuupput Kalammi. Sivisulaarami immaqa ukioq ataaseq. Suu. Tassa naggataatigut apeqqutigissavara Kalak takutinneqalersoq. Qanoq misigivit qamuuna? Nuannaaqaarut, aamma tulluusimaaqaarut taama angitigisumik co-producerersinnaanerluta ila, nunat tallimat suleqatigiinnikuulluta, svenskit, norskit, Danmarki, Holland, taava uagullu. Aamma aajuna suleqatiga Emilie Hertling Pienaar. Emilie, vil du lige sige hej? Hej. Hej, Lulu. Hej så. Tassa massakkut piareersarpugut, Isabella Eklöf ilitsersuisoq maaniippoq, Kim Leine aamma maaniippoq, aqagu Katuamiissapput aamma Berthakkullu soorunami aamma Conny Christophersen, Vikka aamma tikittussaagami, Kulusuminngaanniit, naatallu tamarmik maaniissapput aqagumut. Pilerivutit. Pilerivutit. Aap. Pipaluk Kreutzmann Jørgensen, qujanarsuaq attaveqarfigisinnaagassi, aqagulu nuannisarisi. Qujanaq, qujanaq. Pipaluk Kreutzmann Jørgensen aqagumut qilanaartoq tusagaqarfigereeratsigit. Ilissimi aqagumut qilanaarpisi, naatat? Ja, ilaana, assorujussuaq qilanaarnaqaaq. Septemberimi Spaniami takoreernikuuarput una filmi taanna. Kisianni allaanerujussuaq ila una pissanganarneruvoq nunatsinni kalaaleqatitsinnut aamma takutinnissaa. Misigissuseq allarujussuusussaavoq, qilanaarnarsuarpoq qanoq tiguneqassanersoq. Suu. Uanga Spaniameeqataagalaarluni takunngitsoorpara tassani. Aqagu aatsaavissuaq takunissaa pissanngueqaara. Ja. Ilummi ilakka takunissaa. Illimmi? Uanga aamma aatsaat takusussaavara. Pissangasorujussuuvoq soorlu. Aqajanngumminnaaqaaq. Assut. Qanoq naatsorsuuteqarpisi inuit tigussagaa? Una film tassami oqaatigineqallattaareersut aamma sakkortuunik ila tassami imaattoq sceneqarpoq. Pissutsit imatut nuannersuinnaanngitsut soorunami qaqilerneqartussaapput. Pissanganartorujussuuvoq, qanoq tiguneqassanersoq kisianni uani Jan tassami filmimi Janni pingaarnertut inuttaasup una inuunera taanna aallaaviusussaavoq. Taannalu filmi naavillugu tassa taanna qitiusussaalluni. Taanna qanoq aamma ataatsimut isigalugu qanoq tiguneqarnissaa pissanganarsuarpoq. Tassa filmiliorneq sivisuumik ingerlavoq, oktober naallugu Nuummi, november naallugu Kulusummi. Filmiliorneq annertuvoq. Naatsorsuutigissavarput filmiliasut tamaasa takunissaat? Tassa filmi tamatigut ukua immiussat tamatigut tamaaviivissuarmik atorneqarneq ajorput. Sukkut tamaana scenit, takusinnaavara tassani Spaniami isiginnaaratsigu imaattoq piiarneqalaarsimasut ilai, scenit soorunami pingaarutillit taakkua ilaatinneqarput. Kisianni ukua immiussat annerusumik sunniuteqarpallaanngitsut, piiarneqalaarsimasut takusinnaavara. Kisianni ataatsimut isigalugu soorlu oqaluttuataanut tassami ajoqutaanngitsumik. Puiunaatut uani immiussinissinni Connie, puiunaatut arlaannik misigisaqarpit? Ja, uanga Kulusummi immiussinerni taamaallaat peqataavunga, Nuummi immiussinerni peqataanngilanga. Eqqaamavara uanga tikeqqaarama qanoq alutornartigisoq soorlu Kulusummi ila hotelimi ineqatigiippugut tamatta soorlu qaammat uku ilissi qaammatit qassit tassaniippusi, uanga sapaatip akunneri pingasut tassaniippunga. Tikeqqaarama soorlu aallartikkatta ataqatigiinneq taanna unnukkut soorlu filmilioreernerup kingorna ataatsimuualaarnerit tamakkua tikeqqaarama soorlu 4. juulini angallateqarluta suliartortarpugut, aatittarpugut. Aamma filmiliorneq immiussineq siulleq eqqaamasaqarfigivara soorlu inuttannut qanoq pulaniarsaritiginera, taavalu pingaarnertut inutta una isiginnaartitsisartoq Emil. Taassuma taanna immiunneqartoq takullugu qanoq imminut tunniusimatiginera pikkugalugu soorlu ingallunga uanga tunniusserusunnera annerulertoq eqqaamavara. Illimmi arlaannik puiunaatinik taamatut Connie-tullu misigisaqarpit? Spændt-taarukasiit. Scenemi ataatsimi nerisitaagatta. Uteqattaaginnarlugu spændt-taarurit. Aatsaat qanittumi nereqqippara, sivisuumik attunngivippara taanna. Puiorsinnaanngivippara ajoraluartumik filmimi ilaanngitsoorpoq. Neriak, neriak. Suu. Qama ullut taanna immiussissalluta taakkua. Suu. Spændt-taaruerparujussuit, illinnartorujussuit, ima oqarfigineqarata. Tamakku attussanngilasi. Illinnaruttortut. Ja. Tassa nunatsinni ima angitigisumik filmiliorneq nutaajuvoq. Nutaanngilaq filmiliortarneq. Kisianni taama angitigisumik, annertutigisumik filmiliorneq nutaavoq. Arlaannik unamminarteqarpa? Uagut uani tunuatungaani sulisunut, ja, uagut amerlasuut aatsaat taamani suleqataagatta. Danmarkimi filmiliaasartunut sanilliullugu una immiussinerput tassami. Inuit ikittunnguuvugut isaasalerluta, kisianni uagutsinnut annertoorujorujussuuvoq. Uaguulluni ataqatigiissitsiniarneq tunuani takuniaq ajukkagut soorlu qullilerisut, nipilerisut, taniisut, pisatsersuisut, inupparujorujussuusaramik. Ataqatigiissitsiniarneq taanna ullup ingerlanerani ajunngitsumik immiussinerup naammassinissaa. Taanna uagutsinnut imaattoq assut nukersornalaarnikuuvoq. Kisianni pissarsiaqaataalluarluni Nalunngilluartumik. Taava inuit aamma qujanartumik paasinnilluaqqinnaaramik tupalaartarunaraluarpoq soorlu immiussileraangatta angerlarsimaffimmi ilumoortuugami inuit angerlarsimaffivissui. Taava inuit taakku ineqartut allamut nuukkallartariaqartarput sapaatip akunneri arlallit uagut tassani filmiliorsinnaaniassagatta. Taava tupattarunarpoq, uu, aali uagut inerput sooruna taama isikkunissimavoq ila. Nutaanik pisatsersorlugu assilissat piiarlugit. Sungiunniagassarpassuupput aamma inuit suleqataasut paasigunarpaat qanoq filmiliorneq aamma taama qanoq annertutigisoq. Taava naggataatigut Kulusummi eqqaalaarusuppakka taama suleqataalluartigimmata taama inuit ikitsigalutik tunniusimarsuarnerat taanna uagutsinnut oqilisaataalluartorujorujorujussuuvoq. Filmiliortarfianngikkaluarpugut kisianni. Ja. Pipaluk oqaatigivaa ullumi Kulusummi takutinneqassooq talleriarmat aamma uanga kipigakku. Suu. Kisianni Pipaluk aamma oqaatigivaa Kulusummi takutinneqassooq akeqanngitsumik. Ja. Suu. Qujaniartutut pillugit. Ja. Taava imatut paasariaavoq Kulusummiikkassi inuiaqatigiinni tigulluarneqaqaasi. Tassa ilaanni una soorunami aallaqqaammut imaappoq sulerilerpisi una aamma inupparujussuugattami aamma. Taava paaseriaramikku aamma sumi siunertaqarnersugut suleqataalluarnerat uagutsinnut assut oqilisaataagami taamaassimanngikkaluarpat tassami piviusunngorsimasinnaanngikkaluarpoq inuit angerlarsimaffippassuit atorpagut taavalu uani filmiliornermi soorlu tunuani ukua soorlu inuit peqataasut soorlu pasinngikkaluartut tamaavimmi ila aaqqissuussaagamik inupparujussuit taakku statistinik taaneqartartut aamma qujanartumik peqataalluarami. Aqagumut takorloorsinnaavara pilerisisi. Qanoq neriuuteqarpisi? Tigulluarneqarnissaa soorunami neriuutigissavarsi. Kisianni qanoq arlaatigut inuttut neriuuteqarpisi immaqa Connie? Tassami soorunami pitsaanerpaamik neriuuteqarpunga. Aamma nuannisarnissaq taanna ila eqqaamaqqunarpoq imaanngilaq piviusumik aallaaveqaraluarluni tunngaveqaraluarluni kisianni aamma oqaluttuaavoq, uagut taakkua piviusumik inuttarinngilagut soorlu. Tulluusimaarutiginissaa neriuutigivara, kalaallit aatsaat filmiliornerusut ilarsuanut iseriartuaarpugut ila. Tassa taanna uanga neriuutigivara. Nuanneqaasi maani pulaarsinnaagassi. Uagullu taamaalilluta Illeq unnuk manna naanialerparput. Pulaartutsinnut Rosa Maria Elsner, Connie Christoffersen, Bertha Larsen, Nathan Kreutzmann, pulaarnissinnut qujanaq. Qaqortumiit toqqaannartumik peqataasoq Laila Motzfeldt aamma ilinnut qujavugut. Sisamanngorpat Illeq allanik imaqartoq aallakaatilerutsigu isiginnaarluarisi. Eqqaamallugulu Illermi aallakaatittakkavut tamaasa aamma YouTubemut ilisaratsigit. Unnuk manna qujanaq sisamanngorpallu isiginnaarluarisi, unnussiorluarisilu.